الحمد لله الذي أكرمنا بكتابه وشرفنا بخطابه وأدبنا بآدابه وجعلنا من أنصاره وأحزابه، والصلاة والسلام على أشرف رسله وأنبيائه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، Sadatil a'izza, para alim ulama, para masyayikh, para kiyaè sè rabu malem samangkèn sè bâdhân kaulâ amolja'aghi tor na'dhimaghi, wabil khusus dâ' sadhâjâ majlis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Nurul Karomah, Kiai Haji Abdul Fattah beserta ahlul baitèpon sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, segenap dewan asatidz-asatidzah sè jhughân rabu malem samangkèn sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, bapa'-bapa', ibu-ibu, wali murid, wali santri, santriwan, santriwati, wisudawan, wisudawati, rahimana wa rahimakumullah. Malar moghâ bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èkasokana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malem samangkèn bâdhân kaulâ bân ajunan èkasokanè Allah, along-polong è tempat ka'dinto, dâlem rangka nyokkorè èlmo ana' kaulâ bân ajunan sè asakola, sè ngajhi è tempat ka'dinto, kalabân pangarep malar moghâ èlmo sè èkaollè ana' kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ èlmo sè barokah, dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, dhâddhiyâ èlmo sè macellep ka sè andi' èlmo, macellep dâ' ka rèng seppona, bân macellep dâ' ka masyarakattèpon. Amin, Allahumma. Bânnya' mangkèn orèng pènter, kèng ternyata suasana hidup semakin panas. Bânnya' mangkèn orèng sè sarjana, nyarèya sarjana mangkèn bânnya', tapè ternyata odi' ma' katon jân ghâridhu. Ada yang salah barangkali dengan ilmu yang kita dapatkan. Harusnya semakin banyak orang yang alim, kehidupan semakin sejuk. Kodhuna sajân bânnya' èlmo, kaodi'ân ka'dinto sajân nyaman, sajân cellep ka atè. Tapè ternyata mangkèn ma' sajân ghâridhu è dâlem kaodi'ân. Jumlana rèng ghilâ mangkèn lebbi bânnya' ètèmbhâng dhimèn. Mon ta' parcajâ panjhennengngan entar ka rumah sakit jiwa. Rumah sakit jiwa è Sorbhâjâ, mangkèn nèka sè ghilâ bânnya'an bân jhâman kona. Sampè' ta' nemmo kamar ajhâr rèng ghilâ. Dâri bânnya'an rèng ghilâ, bâh, dokterra sampè' para' ghilâ sakalè. Bânnya' ongghu orèng ghilâ. Terutama dâlem arè pilihan umum, ghânèka bânnya'an polè rèng ghilâ. Orèng-orèng sè ta' kapèlè, ta' kapèlè, bânnya' sè ghilâ. Mangkana ajâ rumah sakit khusus, rumah sakit gila, ajhângnga orèng sè ta' dhâddhi pèlèyan. Poko'en odi' semakin gelisah. Padahal ilmu itu harusnya melahirkan ketentraman. Ada pertanyaan, mengapa? Mangkana mon bâdâ orèng so' tèngghi pangajiânna, tapè atèna apa, sossa, mungkin ada yang salah. Manabi bâdâ orèng nèka so' tèngghi èlmona, tapè ternyata orèng nèka tamba seddhi kaodi'ânna, sajân jhâu dâri Allah, yakinlah ada yang salah dengan ilmu itu. Èbhuna Sufyan Ats-Tsauri, nalèka mangajhi Sufyan Ats-Tsauri, ghi' bhuru mangajhi, èolok pottrana, "Na', sèngko' atanya ka bâ'na, Na', setelah kamu sekolah teppa' bâ'na la ngajhi, apakah kamu tambah dekat kepada Allah, apakah tambah jauh? Bâ'na rèya sajân semma' ka Allah apa sajân jhâu?" Ajâwâb sè ana', "Bhunten, Mi, jân tako' abdhina ka Allah. Paterros ngajhi. Kèng mon bâ'na ngajhi pas so' jhâu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlmo jârèya èlmo sè ta' teppa' sè èajhârin bâ'na. Nyarè èlmo laèn nèka, wa." Nèka cè' teppa'an nèka. Cè' teppa'an, itu berarti ilmu yang baik salah satu tandanya adalah orèng sè andi' èlmo sajân semma' ka Allah Ta'ala. Cè' lerressa dhâbu è dâlem kètab Khalisatul Haqaiq, èdhâbuwâghi samratul ilmi arba'ah, bâdâ pa'-empa' buwâna èlmo. Orèng ka'dinto ètemmo jhâ' alèm jhâ' bhunten, bâdâ pa'-empa' tandhâna. Nomer sèttong, fima bainahu wa bainallahi ta'ala wa huwa al-khasyah. Andi' rassa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ana' kaulâ bân ajunan so' tèngghi èlmona, Tapè sajân-sajân malarat èajhâghâ ka masjid, sajân jhâu dhâri Al-Qur'an, sajân jhâu dhâri Allah Ta'ala, jangan bangga walaupun titel anaknya ampon S.Ag., M.Ag., doktor, profesor. Itu tidak ada apa-apanya. Orang cerdas tidak ditentukan oleh ijazah. Ijazah hanya tanda bahwa orang itu sekolah. Cerdas dan tidak ditentukan kedekatan abâ' dâ' ka Allah Subhanahu. Dina makè ana'na sampèyan ghi' lo' sarjana, sè pentèng bhâjheng noghuin masjid. Ètèmbhâng sarjana, kèng lo' bhâjheng neng masjid kalakowanna ju'-toju' è pèngghirrâ jhâlân. Oi, bâdâ tadâ'? Sarjana-sarjana, sè sarjana singkatan sarungan jalan ke mana-mana. Adhu, ka bârâ' ka tèmor malolo. Abhâjâng ta' abhâjâng, ghâbây napa? Kenapa menjadi penting? Kenapa tanda orang yang alim menjadi penting nèka tako' dâ' ka Allah? Karena itulah yang paling menentukan orèng jembhâr napa bhunten. Sè palèng nantowaghi manossa nèka jembhâr kalabân jembhâr otabâ bhunten, itu adalah semma'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya'èn èlmo, tapè jhâu dhâri Allah Ta'ala, gelisah batinna. Dina makè tompona èlmo ta' patè bânnya', tapè ngamallaghi dâ' ka èlmo sè bâdâ kalabân sajân tako' dâ' ka Allah Ta'ala, maka Allah akan berikan kehidupan yang bahagia è dhunnya kantos akhèrat ghu'-lagghu'. Kebahagiaan ditentukan kalabân abâ' semma' dâ' ka Allah Ta'ala. Makanya saya setuju, bâdâ kètab judulla Haqiq Hilmak. Haqiq Hilmak fil Wusul ilal Jannah. Bâdâ kètab judulla ghânèka dâremma carana abâ' nèka bisa menuju surga. Èkoca'aghi, apa rahasia bahagia? Napa rahasiana jembhâr? Ternyata rahasia jembhâr bukan ada pada uang. Rahasia jembhâr bâdâ pada rahatul bal wa tu'maninatul qalbi. Pèkkèran tennang, atè tentrem. Bagaimana supaya orang nèka atèna tennang, pèkkèran tentrem, pasemma' ka Allah? Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Pasemma' ka Allah. Orèng jembhâr bânnè polana pèssèna. Kadhâng orèng jân bânnya' pèssè jân dhengdheng. Kadhâng orèng jân bânnya' pèssè jân posang. Kadhâng ghi' nyamanan orèng ta' andi' pèssè. Mon orèng ta' andi' pèssè nyaman soddhek è bengkona lo' lan-jhâlânan. Santai lo' jhâlânan, man, dâmma kèya lo' andi' pèssè, kowa. Soddhek, andi' pèssè sakonè' aghâlâjâr malolo. Ka bârâ' ka tèmor alènglèng, arè mon bânnya' pèssè. Mangkana, Bu', mon sampèyan andi' lakè lo' andi' pèssè, sokkorè, biyasana ghânèka bâdâ è bengkona sampèyan, siap 24 jam ngosot sampèyan. Tapè mon lakè andi' pèssè sakonè', andi' pèssè 250 mangkat ka Bhângkalan, andi' pèssè 500 mangkat ka Sorbhâjâ, andi' pèssè 5 juta alonca' ka Malaysia. Sè binè' èdina'aghin, adâ' jablay. Asli jablay. Dâ, mon ta' andi' pèssè kan èkoca' rèng mèskèn, ta' ènggi? Orèng ta' andi' pèssè èkoca' rèng mèskèn. Mèskèn nèka dhâri fi'il madhi sakana. Sakana nèka neng-enneng. Mangkana orèng mèskèn kodhu neng-enneng. Mon bâdâ orèng mèskèn aghâlâjâr, hèlap nyamana ghânèka. Mon lo' andi' pèssè, ju'-toju' bhâi, Pa', è bengko, Pa'. Terro jhuko' kèkèl lo' andi' pèssè, kèkèlla dhibi' kosot. Alhamdulillah. Terro kaldu kokot, lo' andi' pèssè, kokotta dhibi' kot-kot. Alhamdulillah. Bahagia bukan ada pada uang. Bahagia adalah ada pada hati sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benar kata penelitian, money is not a guarantee for being happy. Apa ma' tepuk tangan, tao ka artèna? Onggu-ongguan. Money is not a guarantee for being happy. Uang bukan jaminan orang bahagia. Pèssè bânnè jaminan orèng bahagia. Sanajjân pèssè nèka penting, tapi uang bukan segala-galanya. Mon pèssè penting, ènggi, kèng bânnè segala-galanya. Mon ètanya'aghin kemma nyaman andi' pèssè bân lo' andi' pèssè, pajhât nyamanan orèng sè andi' pèssè, pajhât, tapi belum tentu. Alhamdulillah, sè è adâ'ân kaulâ nèka bi', insyaallah, nèka tamaso' orèng sè bi' Allah èberri' pèssè. Kaulâ nèka onèng nèka bâdâ sè andi' pèssè, bâdâ sè andi' otang, nèka temmo nèka. Dhâri patoju'en. Kaulâ nèka ghun ngabâs patoju'en sampèyan, onèng kaulâ kamma sè andi' pèssè, kamma sè andi' otang. La osa matao dompet, la tao kaulâ. Poko'en mon teppa' pangajiyân nga' mangkèn, bâh, bâdâ sè toju' rèng-mèrèng sambi awai, arowa biyasana andi' otang. Tapè mon pas ngabâs ka kaulâ sambi mèsem, ghânèka orèng andi' pèssè otabâ calon andi' pèssè. Ah, si Amin rogi calon rogi. Ta' pa-napa. Nang-tennang, Pak. Uang bukan jaminan orang untuk bahagia. Jaminan bahagia adalah rahatul bal wa tumaninatul qalbi. Tennangnga pèkkèran, jembhârâ atè, tennangnga atè. Lantas bagaimana malè tennang pèkkèran? Bagaimana malè kaulâ bân ajunan atè palèng tentrem? Tidak ada jalan lain kecuali kita bagus al-ihsan fi ibadatil khaliq wal ihsan fi muamalatil khalqi. Dhâbuna Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, pabhâghus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabhâghus kalabân manossa. Mon la duwâ' nèka èlakonè bi' kaulâ bân ajunan, maka kita akan menjadi orang bahagia dengan hakikat bahagia. Jangan pernah mencari bahagia selain agama, selain parèntana agama. Rèng mangkèn nèka kadhâng, masyaallah, nyarè neng sorat kabhâr, nyarè neng majalah, kaloppaèn ka Qur'anna, kaloppaèn ka hadis. Padahal sè ènyata'aghin kajembhârân nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yang akan membahagiakan dengan caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Carana Allah tidak bisa kita duga. Allah nèka manabi majembhârâ sèttong kabulâ, ghâmpang kalabân cè' ghâmpangnga. Allah mon maancora sèttong kabulâ, ghâmpang cè' ghâmpangnga. Kèng orèng mon semma' ka Allah, bhâghus ka Allah, al-ihsan fi ibadatil khaliq, orang itu pasti dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ kètab nyamana Tafsir Ruhul Bayan yang ditulis oleh Syekh Ismail Haqqi Al-Munusawi. Ini juga dinukil dalam kitab Tafsir Hadaiqur Rauh war Raihan yang ditulis oleh Syekh Amin Harari yang sampai sekarang masih ada di Mekah. Saya ketemu kemarin kepada beliau untuk mendapatkan ijazah kitab. Alhamdulillah, saya dikasih ijazah 285 kitab dari 24 funun. Èbâlâ, Anda boleh menyebarkan kitab ini atas nama sanad ilmu dari saya. Alhamdulillah, jâ' bhunten kaulâ. Anda juga bisa baca kitab dalam kitab yang lain. Bâdâ dhâbu, bâdâ sè adhâbuwâghi nèka Abdullah bin Auf, bâdâ sè Abdullah bin Auf, bâdâ Auf bin Abdillah, bâdâ sè adhâbuwâghi ka'dinto Umar bin Abdul Aziz, bâdâ dhâbu, "Man aslaha ma bainahu wa bainallahi ta'ala, aslahallahu ma bainahu wa bainan nas." Sapa-sapa orèng sè mabhâghus hubungan abâ'na bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan mabhâghus hubunganna orèng ghânèka bân orèng laèn. Orèng sè mabhâghus hubungan bân Allah, Allah sè bhâkal ngator hubunganna bân orèng laèn. Kaulâ bân sampèyan mon lako ètokarè bi' orèng laèn, kaulâ bân sampèyan mon lako ècalè-calè bi' orèng laèn, sènga' kèr-pèkkèr, mè' pola kaulâ bân ajunan sè ta' bhâghus ka Allah Ta'ala. Mè' pola kaulâ bân ajunan atokaran bân Allah Ta'ala. Orèng mon lako atokar bân Allah, biyasana èkamoso bân ètokarè bân bâlâ tangghâ. Bârâmma sè èkoca' atokar bân Allah? Bâdâ adzan ghighir, "Ma' adzan polè, yâ, tang wudu ghi' ta' kerrèng, kana ma' adzan polè," kowa. Ta' tao jâ' bhâjâng dhuhur pokol 2.30. Bhender jâ' adzanna asar ghi' bâcca. Ghighir, lako ghighir. Orèng mon lako ghighiran ka Allah Ta'ala, orang kalau tidak mau menerima kepada apa ketentuan Allah, biasana orang seperti ini pola hubungan dengan manusia yang lain nèka bhâkal malarat, cè' malaradhâ. Ongghuwân nèka, Pa'. Ayo. Anapa kèyaè mon abângona dâlem ma' pas nemmo bhâi rejhekkè? Kèyaè abângona dâlem, tatangghâna dâteng, keramik abdhina kèyaè nangghung. Dâteng sèttongnga, semmèn abdhina kèyaè. Dâteng sèttongnga polè, bâ, kaju, empon jhâ' sasossa, abdhina kèyaè. Dâteng sèttongnga, ghentèng urusna abdhina kèyaè. Ma' cè' bânnya'an sè abdhina-abdhina malolo. Bâgi'na kaulâ bân sampèyan aghâbây bengko. Ngènjhâma ka, anu, ka toko, ko' ngènjhâma majârâ mènggu dâteng. Bârâmma jâwâbbhâ? Dâ' jhâ' mènjhâman, bâdâ pèssè, bâdâ bhârâng, kowa. Bâgi'na bâ' dhibi' ma' pas lo' lancar. Bâgi'na kèyaè kabbhi nang. Kenapa? Jawabannya sè kèyaè, hubungan bân Allah lancar. Pabhâghus hubungan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malè èpabhâghus hubunganna kaulâ bân ajunan bân orèng laèn. Bâdâ tamoy, Pa'. Bâbinè' dâteng ka compo'. "Assalamualaikum, Kè Imam Mawardi." "Alaikumussalam." "Bâdâ napa, Mbak, panjhennengngan, Mbak?" Bâbinè' nèka ngoca', "Kèyaè, abdhina ka'dinto omor 29 taon, Kèyaè." "Anapa?" "Ma' ghi' lo' lem paju bhâkal abdhina, Kèyaè." Dhâremma nèka, Kèyaè, ma' lo' lem pajhubâ kar, padahal kaulâ kan lo' bâ-jubâ ghi, Kè. Boh, sampèyan raddhin, Mbak. Sampèyan nèka mon èbitong bân matematika nèka mowana sampèyan 8,7, Mbak, can kaulâ. Bâ jâ'-ghâjâ', Kè. Mon jhât raddhin, anapa kaulâ ma' lo' paju, Kè? Tatangghâna kaulâ bâ-jubâ, Kè. Paju tello kalè pon, Kè, yâ, nah. Paju tello kalè dhâremma? Akabin atellak, akabin polè, atellak, akabin polè, Kè. Padahal bâ-jubâ, kaulâ nga' nèka ma' ghi' lo' paju, kèng napa sè sala, Kè? Mè' pola kaulâ ècapo' kancèng, Kè. Onten, Mbak. Dâina sampèyan tadâ' kancèng, Mbak, can kaulâ. Jâ'-ghâjâ', Kè. Kaulâ terro abhâkalana, Kè, omor 29 nèka pon nyècèp, Kè, nyang orèng paraban towa, Kè. Mè' pola bâdâ du'a pangondhâng, Kè. Kaulâ jâwâb, "Mon mowè nga' sampèyan la osa du'a cem-macem. La osa du'a cem-macem." Dhâremma, Kè? Pateppa' hubunganna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi. Pokok sampèyan teppa' hubunganna bân Allah Ta'ala, payakin, insyaallah judhu ta' kèra abit bhâkal dâteng ka sampèyan. Pabhâghus hubungan bân Allah, payakin Allah akan madâteng. Dhâremma carana, Kèyaè? Ghâmpang carana, can kaulâ. Molaè lagghuna sampèyan abhâjâng ka masjid, ghi. Èngghi, Kèyaè. Pokok molaè lagghu sampèyan, sabellunna tokang adzan dâteng, dâteng kadâ' ka masjid. Tokang adzan ngolok orèng abhâjângnga, sampèyan adu'a ngolok calon judhu. Pokok èlakonè bi' sampèyan, insyaallah lo' patè abit, palèng abit 47 arè sampèyan la ollè bhâkal ghânèka. Mon 47 arè ghi' ta' ollè bhâkal, lo' osa dhi-seddhi. Insyaallah kaulâ dhibi' dhâggi' sè hahaja'an. Kaulâ dhibi' sè nyarèyaghiyâ. Kèyaèna sè tok-sotok. Dhing la ongghu-ongghu pas èkacarèta. Tèghâl, Mbak. Pokokna pasemma ka Allah, amallaghi parèntana kaulâ, 47 arè palèng lambat, sampèyan la andi' bhâkal, mon 47 arè ghi' ta' paju, jhâ' dhi-seddhi, kaulâ dhibi' sè nyarèyaghiyâ. Pon, aman, molè. Kalagghuna bâbinè' nèka, ghi' lo' dâteng tokang adzan la dâteng kadâ'. Tokang adzan ngolok rèng abhâjângnga adzan, sè bâbinè' nèka adu'a ngolok calon bhâkal. Ollè 47 arè ma' lo' amaèn ka bengko. Palang can kaulâ, katempowan can kaulâ. Adâ' amaèn. Ollè 2 bulân 10 arè, dâteng ka bengkona kaulâ. "Assalamualaikum," can. Ghâyâna "Assalamualaikum" laèn, "Assalamualaikum," can. Wah, arèya jembhâr can kaulâ. "Waalaikumsalam," can kaulâ. Orèng rè jembhâr bhuntenna ètemmo dhâri "Assalamualaikum." Mon kèyaè la hapal. Mon bâdâ tamoy kèya, "Assalamualaikum." Nèka biyasana bân kèbâna bâk rajâ. Mon bâdâ tamoy, "Waalaikum." Arèya andi' musibâ rajâ. Kèyaè la paham mon rè la. Paham. "Assalamualaikum," can. "Waalaikumsalam," can. "Bâdâ napa, Mbak?" "Penting, Kèyaè." "Longghu." "Longghu, Mbak nèka." "Bâdâ napa, Mbak? Mara bu ma' abit ta' dâteng, Mbak?" "Èngghi, Kèyaè. Abdhina panyabis arè samangkèn. Ka'dinto terro ngonjhânga ajunan." "Napa?" "Du mènggu ghi' arè Jum'at ghu-lagghu pokol 6.30 abdhina akad nikah." "Bâh, paju, Mbak." Laris manis. "Bârâmma carètana ma' pas paju, Mbak?" Ajâwâb, "Adhu, Kèyaè. Ngamallaghi sè ajunan, Kèyaè. Tokang adzan ghi' lo' dâteng, kaulâ dâteng kadâ' ka masjid, Kèyaè. Tokang adzan ngolok rèng abhâjângnga, kaulâ adu'a ngolok calon bhâkal, Kèyaè. Alhamdulillah, lo' napa' 47 arè, Kèyaè. 33 arè, abdhina bhâkalan, Kèyaè." "Ollè sapa, Mbak?" "Ollè tokang adzan, Kèyaè." Alhamdulillah. Bâdina ollè tokang. Kaulâ ngoca', Mbak, ustad tokang adzan soro kanto èajhârâna akad nikah. Dâteng sè ustad tokang adzan nèka. Bâlâ ètanya'aghi bi' kaulâ, "Tad, sampèyan ma' ghellem abhâkalan bâbinè' ghâruwa dâ' remma, Tad?" Ajâwâb sè ustad, "Adhu, Kè, kassa' bâbinè' solèha, Kè. Kaulâ ghi' lo' dâteng ka masjid, la dâteng kadâ', Kè. Kaulâ lo' bâlâ jâ' kaulâ sè nyorot, tako' mè' nyorot polè. Palang dhâggi' katempowan." Apa yang ingin saya katakan? Yang ingin saya katakan adalah, orèng pokok pateppa' hubunganna bân Allah. Orèng nèka pokok semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup itu kecil. Bagi Allah itu ndak ada yang besar. Bagi Allah ndak ada yang sulit. Kullu syai' yasir bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Ghâmpang. Sè penting semma'. Siti Maryam lo' alako, abhâjâng malolo, tapè èberri' rejekkè bi' Allah. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Surat Ali Imran. Napa ca'èpon? Siti Maryam nèka, كلما دخل عليها زكريا المحراب. Ayo, cepet èfoto, pong-pong bhâghus. Nah, pon. Nalèka setiap kali Nabi Zakaria ka'dinto maso' dâ' ka mihrab, mihrab nèka kennengnganna solat. Mihrab kennengnganna solat, kennengnganna solat èkoca' mihrab, dhâri fi'il madhi haraba. Haraba nèka aperrang, mihrab nèka pajhât kaulâ bân ajunan abhâjâng nèka aperrang bân hawa napso. Mihrab. Bân-sabbhân Nabi Zakaria maso' ka mihrab, ka kennengngan abhâjângnga Siti Maryam, وجد عندها رزقا, nangalè bâdâ rejekkè. Atanya Nabi Zakaria, "أنى لك هذا?" Dhâri dimma rejekkè rèya, dhu Maryam? Padahal tadâ' orèng kalowar maso', pèra' sèngko' bân bâ'na, dhâri dimma arèya ma' bâdâ rejekkè? Ajâwâb Maryam, قالت هو من عند الله. Huwa, dhinèng ka'dinto rejekkè, من عند الله, panèka dhâri Allah. إن الله, saongghuna Allah, يرزق, panèka aparèng rejekkè èngghi Allah, من, dâ' ka orèng, يشاء, sè kasokan èngghi Allah, بغير حساب, tanpa diduga-duga. Rejekkè dâteng tanpa diduga-duga. Hanya dengan salat. Ghun pèra' asolat Siti Maryam kalakowanna. Karna memang èbhuna molaè Siti Maryam bâdâ neng kandungan, "إني نذرت ما في بطني محررا." Abdhina anadhâr, ya Allah, pabâji' sè bâdâ è dâlem kandungan nèka èpadhâddhiyâ orèng sè muharrara, bebas lo' mèkkèr dhunnya, mèkkèr aghâma. Mangkana pas ènyamaè Maryam. Maryam nèka bhâsa Ibrani, mon bhâsa Arab, al-abidah awil khadimah, orèng sè ngabdi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejekkè padâteng. Nèka Maryam, èdingngaghi ya, Maryam. Siti Maryam asolat, rejekkè dâteng. Kaget Nabi Zakaria. "Ai, ma' bâdâ rejekkè, ai, ma' istimewa." Nabi Zakaria pas abhâjâng neng ghânèka jhughân, nyo'on ana' ka Allah. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. Neng è kennengngan solat jhughân, Nabi Zakaria nyo'on ka Allah, "Ya Allah, parèngè abdhi dhâlem, Ghustè, ana' katoronan." Nabi Zakaria omorra langkong 100, rajina omorra 99 taon. 99 taon, ca'èpon tabib, ca'èpon dokter, jhâman ghânèka mandul. Onèng mandul? Onèng mandul? Jhubeng. Onèng jhubeng? Mandul. Onèng mandul? Èngghi, pon. Ta' kèra andi' ana'. Omor 99. Nabi Zakaria tidak pernah putus asa. Adu'a Nabi Zakaria, "Ya Allah, nyo'ona katoronan." Ketika salat, apakah Allah akan mengecewakan doanya orang yang salat? Ponapa Allah bhâkal makecebâ atèna orèng sè asolat? Tidak. Apa katanya? فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى. Nalèka manjheng Nabi Zakaria, malaèkat dâteng, malaèkat dâteng abâlâ, "He Zakaria, panjhennengngan sakejjhâ' aghi' andi'â ana' lalakè' nyamana Yahya." Ghi' ta' mangandung la èpagenna' bân nyamana. Ngajhit Nabi Zakaria, atanya ka Allah, "Bâ' lerressa informasi dâri malaèkat nèka, ya Allah? Kaulâ la cè' towana, ya Allah. Sala bungko towa la obân, ya Allah. Nèka binèna kaulâ 99 taon mandul, ca'èpon andi' ana', bâ' ongghuna." Allah ajâwâb, "Mon Allah kasokan, ghâmpang, ngandung ongghu." Ngandung ongghu, padahal la cè' towana. Pangomoman, sè pon wa-towa kabbhi nèka mangkèn nèka sè obân-obân molaè pangajiân dhâggi' nyobâ' polè. To'-koto' ka sè binè', "Lè', Lè', nyombhu' polè, Lè'." Sè binè' ngoca', "Kaulâ omor 88, Ka'bah pèndhâna nèng cerama'an ghellâ' sanga'-sanga', Lè'." Aduh. Bismillah, tidak ada yang tidak mungkin. Semua kepada anak-anakku. Anda harus seperti Nabi Zakaria, punya optimisme. Jangan katakan tidak mungkin. Semua dalam hidup ini adalah mungkin. Gampang bagi Allah. Jhâ' ngoca', "Lo, Kè, kaulâ rèng dhisa, Kè. Lo kèra bisa dhâddhi napa, Kè?" Banyak orang desa yang sekarang jadi pejabat. "Dhu, Kè, kaulâ ana'na tanè, Kè. Kaulâ lo kèra dhâddhi napa, Kè?" Mengapa Anda itu kemudian kecil hati? Bukankah yang dihirup oleh orang lain adalah angin dan udara yang sama? Bukankah yang dimakan oleh mereka juga nasi dengan sama? Bukankah Tuhan kita adalah Tuhan yang sama? Lantas apa yang menjadikan Anda untuk putus asa? Jangan pernah putus asa. Ongghuwân, Jong. Sekedar cerita, Ahmad Imam Mawardi yang sekarang di depan kamu ini adalah orang desa. Saya orang Lenteng, Kabupaten Sumenep. Rumah saya di desa. Lahir dari keluarga yang baik-baik saja. Orang tua saya tidak kaya, tapi juga tidak miskin. Pengasuh pondok pesantren di Sumenep. Abah saya berkata, "Cong, kowasaè bhâsa Inggris, bhâsa Arab, Na'. Insya Allah bâ'na, Na', alènglèng dhunnya, Na'. Nyo'ona, nyo'ona èstona ajunan, Abah." Allah, kaulâ alhamdulillah, bahasa Inggris sejak SMP saya sudah biasa bahasa Inggris. SMA saya sudah ngajar pakai bahasa Inggris. Pakai bahasa Inggris saya ngajar ketika SMA. Ketika saya semester 3, saya sudah diangkat menjadi dosen luar biasa dalam bahasa Inggris dan agama. Dan akhirnya, saya setelah lulus S1, saya dikirim kuliah di McGill University, Montreal, Kanada. Setelah itu, saya keliling sampai Amerika. Dan saya ceramah.